That's the bug guy. Okay, I can say. Tavuya nileka ngwe mo fam hleketa. Kukumbeshana nilomjuma tavuya nileka ngwe ndaka one speaker or two. Samfana mhleketa kume sungulerini kuba fan. Elopteni. Sweswane atwa kuri in'wana wa mina is my son. Mina ti initiasta kahle man Makamu. Mrs. Makamu DM direct message. Tirhisa yona eka Facebook, Twitter, Instagram. So me munhu wa advance. Hi kangarisimo hi amukela Makamu DM, Mrs. Makamu DM vata vula ku en'wana wa mina ku fana na yena lo anga n'wana wa vona a ku heta ku vula ku i vana va mina vo Charlotte na Sean. Hi le risimu Mkulungwani ya pfumeleriwa hi nga yi banya ka hi tekenya khoma DJ khomanya swa xota swilo leswa Mkulungwani a swi tirhi gezi hi kombela Mkulungwani na makhwela nyana futhi phela no vaviseki na yi nga vavisekanga no mukhwela nyana eboti ya sombela nelo na okay I can a hi amukeleni mani Makamu hi lawa Uva papa zikondo wanuna na mufana shambani ai wana mufuma kane hari ntongo ekulogo ekulaita fanana Hallelujah. Amen. Amen. Hey, kuvulavula aswi olovi. Hallelujah. Se ni muloni nga tolovela hallelujah. Amen. Xikombe a xi hi pfuneni xi hi katekisana namuntlha. Ni ri karhi ni navela ku ya mi khensa. Vanhu hinkwenu lava mi nga kona lana namuntlha Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Mi ta ni khomela nyana ku ta va na lana ni nga ta va khota nyana hi mavito. Wo sungula ku nga yena mufambisi na ku amukela hi chava. Xikwembu a xi mi pfuneni xi mi katekisa mi endla ku siku ra hina ri humelela na namuntlha amen. Ni ri karhi ni rhandza ku ya khensa ngopfu na mfundhisi hi ntiyiso va ri na hina hi minkarhi hinkwayo. A ku sunguleni a ntwa nga ku va ta nyama hi ku i swilo leswi swi ciniwaka swa makhwaya swa yini mara swi na malembe yo hlaya swinene hi ri karhi hi ri na vona mfundhisi na mhani ni mi rhandza swinene na mi amukela swinene na ku tekela nhlokweni vukona bya n'wina mi ni endla ku ni nona loko ni mi vona Xikwembu a xi mi pfuneni xi mi katekisa swinene na swi tiva ku nkarhi wa durha ku va mi ta tshama laha i nkarhi wo leha ngopfu wo durha lowu a mi ta tirha swo tala na mi amukela swinene amen. A hi va beleni nyana mavoko na mikulungwana va mhani Xikwembu xi va katekisa amen. Ku na vanghana va Botsoli van'wana mi tiva swinene van'wana a ni mi tivi ngopfu mo ni mi byela ku hi n'we mi nga endla ku siku leri na ro ri humelela ku va mi tile mi ta tshama kwala mo ku munghana wa hina vo fana na va DJ Mfundhisi va tlunyaka vanhu hi ku saseka kwala ma va vona ku na va tatani Khosa na vona ma va vona va vonakala ku xinyameni nyana va kona a va beleni nyana mavoko na vona ku na DJ Xilonda Mali va vonaka ni ma va vona va kohlumuni lava nga kona va tshamile i munhu Xikwembu a xi va pfuneni xi va katekisa hi khensa swinene. Ku na mulungu un'wana namuntlha nga hi vhakela na yena ndzi tsaka loko ni n'wi vona Xikwembu a xi n'wi pfuneni xi n'wi katekisa ma n'wi vona na yena u kona no sungula ku n'wi vona na yena mara ni n'wi tivini ku na lomu ni n'wi vonaka kona mi amukela sesi a hi va beleni mavoko na vona va kumeka ku hala Pulukwani laha ni talaka ku va vona va ri kona ntirhweni Xikwembu a xi va pfuneni xi va katekisa amen. Ni nge se za ni ya nghena ka soli la ku navelela vanhu lava va nga endla siku leri ku nga vanhu lava va nga tshama laya
mone mi byela ku vhese leyi mfundhisi va nga yi hlaya i ya ku ri rhangani mi ti lavela mfumo wa Xikwembu kutani leswo tala swi ta engeteleriwa. Swi vula ku n'wina mi tirhise ku rhanga mi lava botsoli mi ri karhi mi swi tiva ku a ko va na nchumu mara mu ku hi ku hava rhandza hi ta vona ku hi ta swi endlisa ku yini. Mone mi byela ku hi mi tekela ngopfu nhlokweni ko va ku hava swo ringana leswi hi nga mi khensaka hi swona. Ma team G1 Soli i team G1 hi mhaka ya n'wina. Loko a ku nga ri n'wina a ku ta va Soli na Soli ku fana na un'wana na un'wana a nga munhu ku fana na van'wana. Amen. A hi tibeleni mavoko. Xikwembu a xi mi katekisi. Na swi tiva ku laha ku nga na ku pambula swi tika ngopfu mara miri hi titsona swa hina hi endlela vona. Ha mi rhandza swinene mi endli ku ndyangu wa ka Makamu wu va hi leswi nga xiswona hi za hi tiveka ku fika laha hi nga kona hi mhaka ya n'wina. Amen. A hi tibeleni nakambe mavoko. Ni ri karhi ni ya khensa na mhani lava nga ni bebula. Mhani i Mutswana. Loko va suka kwale Botswana va ta fika Dakari va ta bebula mina na mi kha ni bebula n'wana loyi se a tivekaka. Swi endli ku na vona kwale Botswana va ya va kha va kume ndhuma ya kona ku ve ri n'wana Mapini a nga veleka Dipuo ivi a kuma Soli. Haleluya. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. A va khensa swinene mhani. Loko a mi lo lan'wa mi ku Machangana a emadavani ku le ka vona swi dume ku Machangana ya davani nge hi nga ri kona hina. Amen. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Se ni ta vulavula hi vanhu lavambirhi va nga tshama la ku nga Sonia na Soli. Hi rhandza ku khensa ngopfu na Sonia museketeri wa Soli. Loko Sonia a lo fika ka Makamu a nga ve Sonia i nge ndyangu wa ka Makamu nga fikanga la. Soli u tirha na vanhu vo tala swinene a swi dinga Sonia ku a swi amukela. Se Sonia u fiki u va n'wansati aka Makamu u tiyimisela ku aka. Namuntlha ndyangu wa ka Makamu wu yimile wa hlonipheka wa tiveka hi mhaka ku fiki u va Sonia. Haleluya. Namuntlha u bebule na swilungetani leswi swi rhandza ngopfu that's why a ni swi siyi ku vulavula hi swo loko ni ya kun'wana na kun'wana ku nga Xaloto na Xono na Xalati. Loko a wu nga fikangi sesi i tibyela ku ri ka Makamu ni ta tshama i nge vana lava va nga ri kona ti-problem a mi tele ti tshama ti ri kona. Haleluya. Se hina hi mi rhandza swinene mani Makamu. Swiendlo swa n'wina swa ni nonisa that's why ni hava mbitsi hi mhaka ya n'wina. Ni tela Soli n'wana wa mina ni ku sendele meseji hi siku reriya ra 11. Ni ti hleva a ni yimi 12 za yiba ni ku ni la ku ni nga rhangeliwi na hi munhu ku la ku n'wi byela mahungu lama ni la ku vulavula na yena hi wona. Ni ri karhi ni ku khensa n'wananga u ni endle munhu a xikarhi ka vanhu hakunene. Ni mani Makamu hikuva ni veleki Soli. Soli wa kahle wo hlonipheka n'wananga matikhomelo ya wena u nga cinci. Swilo swa misava swa cincisa vanhu va swi vulile mpapa va ku mali a hi yona yi nga na problem kumbe yini mara munhu o tibyela hambi ku ri mina tanihileswi a ni ta va ni veleki wena a ni ta sungula ku cinca ni nga ha vi kokwani Makamu lowa ka Mudavula ni la ku sungula ku famba hi makwakwahi lama le henhla ku va ta ni vona ku ni tshame ni va mhani wa nkambi. Mara munhu a nga cinciwi hi swilo loko a ri na munhu a ri mahanyelweni wa kahle. Se ni ri vutomi lebyi nga ku byi hanyeni byi khomisi sweswo n'wananga ni ku rhandza ngopfu. Loko na ha sungula ku kuma wena a ni nga swi tivi ku n'wana i yini vuton'wini. Loko a ni lo rila ni ku swa vava ku kuma n'wana kumbexani ni tlela henhla ka wena inge u nga ri kona. Se swi tivi ku ni ku rhandza ngopfu khomisa sweswo u endli ku ndyangu wu hanya hi mhaka ya wena. Xikwembu a xi ku pfuni xi ku katekisa hi vito ra Yesu. Amen. Where's Stephen when I'm